মিনিস্টার জন আরোগ্য যোজনার জন্য রাজ্য সরকারকে জানাই ধন্যবাদ। চিফ মিনিস্টার জন আরোগ্য যোজনার জন্য মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা তোমায় জানাই ধন্যবাদ। রাজ্যে 100% নাগরিকের স্বাস্থ্য বীমা করার জন্য মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহা তোমায় জানাই ধন্যবাদ। সরকার। মোদি মানিক সাহার সরকার। মোদি মানিক সাহার সরকার। মোদি মানিক সাহার jotoni bagwino dorkar. Modi Manik Sahani sorkar. Modi Manik Sahani sorkar jotoni bagwi dorkar. Modi Manik Sahani sorkar jotoni bagwi dorkar. Ni bagwi norok him botok himlaimani sir. Actually, chwng saimano jotono chini o hasteni luku hamkrai Mukhyamantri Shri Doctor Professor Manik Sahani bini twi dulma bai lai thanai miya Agartala ni Netaji Thwngnokhla matho je Tripura hasteni lukurokno sak hamkrai ni bagwi prai 4,75,000 family no 5 lakh taka khe sastho bima ni bagwi sori naijaknani bagwi je sorkar chubachu rwnai. Oboni bagwi chwng tini chini o hasteni luku hamkraini Mukhyamantri Doctor Professor Manik Sahano chwng tini Mandai mondol wngwi bono hamjakmung tai chibai yapharo. Tai oboni loge loge je Modi Manik je kwnwini je sorkar, central tai state, mane kendro bo o sorkar, rajyo bo o sorkar. Agami dino ADC o bo o sorkar no phainai, abo kunu doubt kwrwi, kunu sondeho kwrwi. Oboni bagwi chwng uansugo chini bororok je kunu hamya chaya wng tongnai rok, borok obono wng khaidi. Je jaga CM JAY, mane Chief Minister Jono Arogyo Yojana hwnwi je scheme yak khaikha, o scheme no nana bagwi o hasteni jotto lukurokno Tiprasa wngtho, Wanjwi bosong wngtho, Thuruk bosong wngtho, jotono o scheme nana bagwi chwng jotto lukuno kwcharo. Bo thaile norok obo borom bwlai rwi norok him botok himlaikha abo. Chwng actually tini chini Mandai mondolni bisingo klaijak. Chini Champaknagar bazaro, jehetu tini oro ba bazar hwnkhe chwng o jaga tini program narwkha. Hambai. Bwskangni election no je kitingwi lukurokno tamo kok kwcharmung tongnai tinini je him botok himlaimungni. Actually bwskangni salo nahadi. Obono ang sana muchungo, je kunu sorkarni samung, je kunu government ni samung luku hamkrai nainani bagwi. Kintu luku hamkrai bo jaga chwng nukha hwnkhe Bharatiya Janata Party omo hai ekta party borokni je cashless khaiwi borokni account no je rang dai rwmani, je Kisan Samman Nidhi hinwi, hwnkhe ta Ayushman card jeta central government bo khaijak, hwnkhe tabuk chini Tripura bo CM JAY hinwi je scheme khaikha, omo hai khe borokni thani chwng chubai rwnani obono Bharatiya Janata Party ni uansukmung. Tai rationing bebostha hinwi nini tai bata chwng khai mano. Tini ang oro bachaui no chwng sanai je chini Mandai o 505 ta already bidhuba bata, hai khe bwrwi randi bata hwno, hwnkhe bwrwichwk bura yakung yak maya, hwnkhe buini nogo samung khainai o grihini hwnwi omo hai bata chwng khwnani bisingo release khai rwnai asa khaio chini o Mandai o chwng 505 kuta mankha. Tai nok bo haino chwng kisu dini bisingo no release wngnai aboni.